Телепроект Дзырды цытджын уазджытӕ ӕмӕ телекӕсджытӕ! Уе ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнӕм! Ныртӕккӕ сымах стут нӕ бӕстӕйы сӕйраг телепроект Дзырды дыккаг афон байгом кӕныны цытджын церемонийы. Ирыстон ацы изӕр ахсджиаг бон нысан кӕны. Телеуынынад фыццаг хатт йӕ проект байгом кӕнынӕн аразы ахӕм цытджын церемони. Уымӕн ӕмӕ не взаг у хӕзнаты хӕзна. Ӕмӕ поэзийы конкурс дзырдта нӕ мадӕлон ӕвзаджы размӕцыдӕн у. Тынг ӕхсызгон у, не взагмӕ ахӕм хъусдард кӕй ис. Залы кусынц камерӕтӕ. Гӕнӕн ис кадртӕ ӕввахсмӕ ист ӕрцӕуӕд. Уымӕ гӕсгӕ уӕ цӕсгӕмттӕ ма ӕмбӕхсут. Хатӕн уӕм, ацы цытджын изӕр уӕ мобилон телефонтӕ дӕр баулӕфӕт уемӕ. Ныфс нӕ ис кӕй нӕ бамбардзыстут. Ныфс нӕ ис ацы ахсджиаг изӕр иумӕ зӕрдиаг ӕмӕ ӕмбӕлонӕй кӕй арвитдзыстӕм. Стыр бузныг кӕй байхъуыстат ӕмӕ хъӕлдзӕг рӕстӕг арвитут проект Дзырды дыккаг афон байгом кӕныны церемонийӕ. Ирон дзырдтӕ мын хуртӕ сты, уӕддӕр 12 дзырды се ппӕтӕй хуыздӕр. Лӕууы сӕ сӕргъы фарны дзырдтӕн цард, йӕ фидауц уымӕн арвы стъӕлфӕн арт. Нӕртон дзырдтӕн сӕ фӕлмӕндӕр у мад, цӕуы йӕ армӕй адӕмыл бӕркад. Нӕ дзыллӕйӕн йӕ рухсдӕр бӕллиц фарн, уӕздан лӕгӕн йӕ уӕлдӕр цин ӕфсар. Сыгъдӕг удӕн йӕ мӕты сӕр хӕлар. Ыскӕны мах Хуыцауы мсӕр ӕхсар. Лӕджы нысан, сӕрибар ӕмӕ кад. Сӕ сӕрвӕлтау хъӕуы хӕцынӕн кард. Ӕппӕт хӕрзтӕн Ирыстон у бындур. Ӕнӕуый мӕн нӕ тавдзӕни сӕ хур. Ахӕм цытджын церемони, ахӕм хъӕлдзӕг баконды фӕстӕ ма зӕгъӕн ис ӕрмӕстдӕр райзӕрдӕ ут ирон адӕм! Фарн, амонд, бӕркад ӕмӕ иудзинадӕй хайджын у Ирыстон! Ӕвзаг у адӕмон, уӕдӕ проект дзырддӕр мӕнӕ аци изӕрӕй гомӕлнымад ӕрцыд, бакодтой йӕ Ирыстоны адӕм. Иуыл иумӕ! Зӕххыл куыннӕ цӕриккой Ир, уӕд дуне уаид къахыр. Адон Козаты Исидоры ӕмдзӕвгӕ сты, ӕцӕгӕйдӕр диссаджы рӕсугъд дзырдтӕ. Фӕлӕ цӕмӕй Ир уа зӕххыл, уый тыххӕй хъуамӕ ӕнӕмӕнгдӕр цӕра ирон ӕвзаг. Афтӕ нӕу фӕсивӕд? Бузныг уӕ зӕрдиаг ӕмдзӕгъдӕн. Растдӕр афтӕ зӕрдиагӕй хъӕуы архайын нӕ сомбоныл. Не взаг фӕрнӕйдзаг у ӕмӕ нӕртон. Зындзинӕдтӕй никуы тарст, йӕ фӕсивӕдӕн алы хатт дӕр ныфс ӕмӕ тых у. Цӕй ӕмӕ имӕ саразӕм не взаджы цытӕн хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисон изӕр. Ацы сценӕйыл фӕстӕдӕр фендзыстут уӕ уарзондӕр стъалыты ӕмӕ телепроект Дзырды фароны уӕлахиздзауты. Фӕлӕ райдауӕм къорды сӕргълӕуджытӕй. Хӕдзысджыты ӕнтыст уыдонӕй кӕнгӕ у, ӕмӕ уыдон равдисӕт сӕ арӕхстдзинад. Мамиты Гри, телепроект Дзырды организатортӕй сӕ иу ӕмӕ къорды сӕргълӕууӕг, Хъайтарӕн, кӕцы йӕхи фысты ӕмдзӕвгӕ. Худинагӕн нӕй бынат дӕ тӕгтӕ. Равзардзынӕ уыйбӕсты мӕлӕт. Зилӕ, згъорӕ скъифтӕ тугдӕуӕнгтӕ, раг аланты хъару дӕу фӕуӕд. Иры кадӕн ныфс ӕмӕ йӕ сомбон, Иры зӕдтӕ демӕ мдзу кӕнӕд. Нартӕн дӕ сӕ байзӕддаг сӕ фӕдон, Уастырджийы хорзӕх дӕу фӕуӕд. Мыггаг дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы зонӕй, Мад йӕ цӕссыг уромы зынтӕй. Фыд уӕздан, сӕрыстыр у йӕ фыртӕй, Уарзон чызг ӕсуацар кодта мӕй. Мады цӕссыг вдадзы хос фӕуыдзӕн, Мадӕн дӕ хъайтар ӕмӕ гӕнах. Мады Майрӕм ххуысгӕнӕг дӕ удӕн, Фынты дӕлдзӕх, ӕхст ӕмӕ гӕрах. Фыды цӕсгом алы уысм фӕивы, Куы фӕтӕрсы йе та ратты тых. Знаг ӕндӕрг, Фыдыбӕстӕ фӕливы, Бахъахъхъӕн ӕй, батыхсӕл мӕ ныфс. Уарзон чызг ӕнхъӕлмӕ кӕсын зоны, Ног цардӕн куы радтай ды фӕндаг, Зониа, нӕ бакӕндзынӕ хъоды, Намысыл, дӕ ныфсытыл рӕстаг. Иры богал, мбисонд у дӕ удварн, Кадыл та легендӕтӕ цӕуы. Хъахъхъӕн фидар, знагӕй ды дӕ къулдуар, Уый дӕ фырты номдзыддӕр кӕны. Уӕ хорз, иууылдӕр стыр бузныг кӕй ӕрбацыдыстут абон ацы бӕрӕгбонмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕгӕйдӕр бӕрӕгбон у, уымӕн ӕмӕ абон кӕд ӕппӕт адӕм ӕрбацыдысты ирон ныхасмӕ, ирон зӕрдмӕ, ирон ӕвзагмӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ бӕрӕгбон у. Мӕнмӕ гӕсгӕ ирон ӕвзагӕн тас нӕу. Фӕнды мӕ зӕгъын, кӕд фӕзӕгъын афтӕ у ма аивад у нацийӕн йӕ зӕрдӕ, нӕ? Уӕд стозӕгъджынӕн афтӕ ӕмӕ ӕвзаг та уыцы зӕрдӕйӕн йӕ туг ӕмӕ йӕ тугдадзинтӕ сты ӕмӕ уыцы зӕрдӕйы ацы тугдадзинтӕ кусын кӕны ӕмӕ иуыл иумӕ рауадис ирон адӕм. Уӕдӕ мын иуылдӕр дзӕбӕх ут. Тагъд райдайдзӕнис проект Зырд ӕмӕ иууылдӕр кӕсдзыстут уыцы проекттӕ. Мӕнӕ розӕй бадынч хайадисджытӕ, нымайӕ нӕ зонынч, кӕсы ахуыргӕнӕгмӕ бахауджысты. Мӕ сын иумӕ ӕмзӕхт кӕнӕм. Нӕ сомбоны стъалытӕн. Уӕдӕ ноджыдӕр стыр бузныг, дзӕбӕх ут. Цӕй ыздӕхты изӕрӕг сыххӕст кӕнын. Ныхӕстӕ Момиты Грийы, музыкӕ Тыбылты Леонид Оройно, дзоргӕ та мӕнӕ мӕхӕдӕг. Дардӕй мӕм хӕхтӕ сӕ мидбылты худынц, Дардӕй мӕм сидынц сӕ уадоны дӕттӕ. Арвӕй мӕм уари базыртӕ цудынц, Фырвастӕй сыррадӕн зарынц сӕнттӕ. Скифаг сӕрмӕттаг калайнаг мӕ хонут, Кӕрдӕг уӕлдӕф сыгъдӕг у, Мидбылхудт цӕсты цин фынгыл бӕркад. Скуывтой Хуыцаумӕ райгуырд бӕгънӕг уд, Ис мын мӕ бӕстӕйӕн ном ӕмӕ кад. Скифаг сӕрмӕттаг алайнаг мӕ хонут, Нарты мыггаг махӕн бындур. Стыр Хуыцау табу дын дӕн ӕз ирон туг. Хонӕуӕн Ирмӕ нӕй нӕм цӕлхдур. Дзурӕм кӕрӕдзимӕ фсымӕр мӕ хотӕ, Мады хай хорз чызгӕй табу ӕфсин. Адӕм сӕрыстыр, фӕлӕ зӕххонтӕ, Райгуырӕн зӕхх нын зӕдбадӕн ысси. Скифаг сӕрмӕттаг, алайнаг мӕ хонут, Нарты мыггаг махӕн бындур. Стыр Хуыцау табу дын дӕн ӕз ирон туг. Хонӕуӕн Ирмӕ нӕй нӕм цӕлхдур. Хонӕуӕн Ирмӕ нӕй нӕм цӕлхдур. Ныр та Джиоты Оксанайы рад у. Ныр та Джиоты Оксанайы рад у. Уый дӕр у къорды сӕргълӕууӕг. Цӕй ӕмӕ ӕмдзӕгъдимӕ сӕмбӕлӕм! Цы у сӕйрагдӕр адӕймаджы царды? Кӕм агурӕм тыхст рӕстӕджы бынат? Цы стыр хӕзна нӕ удты мидӕг бады, Цӕмӕй хӕрӕм рӕстудӕй карздӕр ард? Цӕимӕ сты нӕ зӕрдӕтӕ ӕнгом баст? Кӕй ном ӕмӕ кӕй цӕрайӕ цӕрӕм, Кӕй къахдзӕфтыл нӕ рухс бӕллицтӕ тауӕм? Нӕй мын зынаргъдӕр, уый кӕмӕй зӕгъӕм? Нӕ хъӕбултӕ, ныййарджытӕ фӕзӕгъӕм, Хе мады зӕнӕг, удӕй дӕ зынаргъ, нӕ цӕсты рухс, ӕнӕниздзинад, цард. Хӕрзиуджытӕ сты алкӕмӕн дӕр табу, фӕлӕ ма ис ӕппӕт хӕрзтӕй хуыздӕр нӕ ирон дзырд, нӕ раттӕг зӕхх, нӕ зарӕг, фыдӕлты фарн ӕнусбонтӕм нын цӕр. Ирон фӕзыл куы нӕ симӕм ирон симд, Ирон хъӕбул куы нӕ сдзура мӕ мад. Ирон чиныгӕн бакӕсӕг куы нал уа, уӕд ницӕйаг мӕ додойаг нӕ цард. Ирон фӕндырыл ацӕгъдӕг куы нал уа, нӕ мӕрдтӕн мах куы нӕуал кӕнӕм аргъ, куы фӕуӕм мах фыдызнаджы фӕндиаг, нӕ кувӕндӕтты ахуысдзӕн цырагъ. Уӕдӕ ма цӕй, нӕ сӕр бӕрзонддӕр сисӕм, фыдӕлты фарнӕн айрох кӕнӕн нӕй. Куыд рахызтис ӕнуссӕрты ирон дзырд, нӕ фӕдонтӕм ӕй адӕттӕм фӕрнӕй. Уе зӕртӕ хорз, ирон ӕвзагӕн нӕ мадӕлон ӕвзагӕн табугӕнджытӕ. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын телеуынады къухдариуӕгадӕн, проекты организатортӕ Мамиты Гримӕ Бестауты Юлийӕн, дзырды дыккаг сезоны дӕр мыл се уӕнг кӕй бафтыдтой, мӕхирдыгӕй дӕр зӕгъджынӕн дыууӕ ныхас, ӕппӕт тыхтӕй дӕр архайджынӕн, цӕмӕй Гыццыл ӕрыммӕ ирон ӕвзагмӕ мӕ зӕрдӕйы цы уарзондзинад хӕссын, уый мӕ бон уа сисонӕй мӕнӕ кӕстӕрты зӕрдӕйы бауазон. Журут иронау, кӕсут иронау, хӕдзӕртты уӕ кӕстӕртимӕ журут иронау. Стыр бузныг. Командоты сӕргълӕуджыты федтон. Арфӕ сын кӕнӕм, разӕй сӕм стыр куыст ӕмӕ фыдӕбон ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Ӕмӕ сын сӕ иуыл иумӕ иузӕрдиаг ӕмдзӕгъд акӕнӕм. Ахӕм зӕрдиаг ӕмдзӕгъды фӕстӕ сценӕмӕ хонӕм Бекъойты Ванойы Иры хъайтартӕ! Стыр бузныг. Бузныг. Уӕлахиз ут. Февралӕй мӕймӕ нын алы къуыри дӕр циндзинад хастой телепроект Дзырды хайадисджытӕ. Иуылдӕр сыл тынг тыхстыстӕм, иуылдӕр сӕ тынг бауарзтам. Валерия, залы ногӕй дӕ мӕ фӕнды байхъусын. Галуанты Людмилӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ «Ирон чызджы монолог». Галуанты Людӕ. Ирон чызджы монолог. Мӕ адӕм, уӕ разы лӕууын ӕз ныфсджынӕй. Мӕ цӕсгом, мӕ намыс, мӕ къухтӕ сыгъдӕг. Уӕ хидвӕллойӕ уын лӕвӕрттӕ нӕ домын. Ӕз минтӕй нӕ хъазын, нӕ дӕн ысхуыснӕг. Мӕ хорз фыды номӕй, мӕ мады цӕсгомӕй, Мӕ Иры сыджытӕй ӕз бахордтон ард, Кӕй уыдзӕн мӕ дзырддаг ӕрмӕстдӕр рӕстдзинад, Мӕ адӕмы хъысмӕт, сӕ фидӕн, сӕ цард. Ӕрӕджы нӕ Ирӕй ӕз балцы фӕцыдтӕн. Фӕндаггон мӕ бафарста: Чи дӕ, кӕцон? Нӕ поезд сабыргай йӕ цыды хай кодта. Ӕз загътон мӕ мыггаг, кӕй дӕн ӕз ирон. Ирон чызг? Ирыстон? Нӕ фехъуыстон никуы. Фӕдисони бӕлццон ӕмӕ мӕм нымдзост. Мӕнӕн та мӕ зӕрдӕ фырмӕстӕй скъуыйы. Фӕндаггоны дзырд мӕм ӕфхӕрдау фӕкаст. Мӕхимид фӕтыхстӕн. Стӕй уӕд фӕкъӕртт дӕн. Мӕ ныхас уӕндонӕй, ӕргомӕй зӕгъын. Ирон дӕн, скифаг, алайнаг сылгоймаг, стӕй амазонкӕйы ном дӕр хӕссын. Зондджын сылгоймаг, Сатана, Ацырухс, Ацӕмӕзы уадындз, Батрадзы ӕхсар. Нӕ мӕ зоныс ноджы, хуыздӕр мӕм ӕрбайхъус, мӕ ныхас дӕ зӕрдыл цӕрӕнбонтӕм дар. Ӕз дӕн Анахарсис, йӕ туг ӕмӕ йе стӕг, Македонскийы ӕмкъай, Роксанайы сих. Скифаг паддзах ус Тамиристӕн зонут, ӕрбайхъус мӕм ноджыдӕр, мауал кӕн джих. Ӕз Невскийы нана, дыккаджы Борена, рӕсугъд Бурдухан дӕн лӕджы ӕмсӕр чызг. Цӕразон Сосланы ӕнусон сӕфт ингӕн, Къостайы ирон фӕндыр, кады мӕсыг. Баллойӕ фӕбогъ дӕн, ӕз Кучиты Юрий, ӕмбисондаг фесты Васойы ном кад, ӕз уыдоны фӕдон уӕ зӕрдыл ӕй дарут, Дудараты Верӕ, Гӕздӕнты Булат. Нӕ фидӕн, Хаджидӕн, нӕ абон, нӕ фидӕн, мӕ цинтӕ, мӕ хъыгтӕ, мӕ бӕллиц мӕнӕн. Фӕндаггон. Кӕд ноджы нӕ бамбӕрстай, чи дӕн, уӕд та дын зӕгъдзынӕн рӕстдзинад хъыгӕн. Ӕнӕзонгӕ лӕг дӕ, цӕй маст дӕм цы хӕссон? Мӕ сагъӕс, мӕ катай Ирыстоны ном, мӕ Иры хъысмӕтӕй кӕй бафӕрсон, чи у? Мах абон нӕ зонынц, цы уыдзӕн нӕ сом. Ирон лӕг, ды фехъус, ды бамбар мӕ сагъӕс, фӕйнӕ дуры Иры мӕсыгмӕ хӕссӕм. Нӕ цӕсты гагуыйау нӕ Иры цыд хизӕм, нӕ Иры мӕсыгӕн фӕкъулӕй тӕрсӕм. Ирон фырт, дӕ мады фхӕрд ма бар мыггагмӕ. Ирон мад, дӕ хъӕбулӕн алулай зар. Нӕ Иры фӕсивӕд дӕ фыды зӕхх хъахъхъӕн, йӕ номыл-иу равдис лӕгдзинад, ӕхсар. Ӕз дӕр уын ирон чызг, кӕм бабӕззон царды. Мӕ Ирӕн нывондаг, мӕ хъару, мӕ уд. Нӕ фидӕны тыххӕй уадз басудзон арты. Ӕрмӕст-иу мыл хъарӕг иронау кӕнут. Уанеты Валерия, проект «Дзырды» фыццаг афоны финалист. Ацы изӕр хъуысы ӕрмӕстдӕр ирон сыгъдӕг дзырд. Уый тынг стыр ӕмӕ ахсджиаг хъуыддаг у. Уадз ӕмӕ алы хатт дӕр нӕ бӕстӕйы хъуыса ирон фарны дзырд. Ирон дӕн! Икъаты Ибрагим! Райгуырдтӕн алайнаг зӕххыл, схъомыл дӕн мӕ Ирыстоны, алы хатт мӕ ном хоны ирон. Ӕз мӕ Иры зӕдтӕм кувын, цардамонд Хуыцауӕй курын, афтӕ у нӕ царды фӕндаг цон. Ирон дӕн ӕмӕ уарзын ӕз мӕ фыдыбӕстӕ. Ирон дӕн, уарзын ӕз мӕ Ирыстоны мӕ сӕр. Ирон дӕн ӕмӕ уарзын ӕз мӕ фыдыбӕстӕ. Ирон дӕн, уарзын ӕз мӕ Ирыстоны мӕ сӕр. Алайнаг туг мӕ уӕнгты зилы, ирон ӕгъдау мӕ риуыл хӕссын, ирон лӕгӕн йӕ тых, йӕ кад бӕрзонд. Мах нӕ тыхтӕ фидар кӕнӕм, нӕ тырыса бӕрзонд куыд хӕссӕм, ирон ӕгъдау афтӕ рагӕй сконд. Ирон дӕн ӕмӕ уарзын ӕз мӕ фыдыбӕстӕ. Ирон дӕн, уарзын ӕз мӕ Ирыстоны мӕ сӕр. Ирон дӕн ӕмӕ уарзын ӕз мӕ фыдыбӕстӕ. Ирон дӕн, уарзын ӕз мӕ Ирыстоны мӕ сӕр. Райгуырдтӕн алайнаг зӕххыл, схъомыл дӕн мӕ Ирыстоны, алы хатт мӕ ном хоны ирон. Ӕз мӕ Иры зӕдтӕм кувын, цардамонд Хуыцауӕй курын, афтӕ у нӕ царды фӕндаг цон. Ирон дӕн ӕмӕ уарзын ӕз мӕ фыдыбӕстӕ. Ирон дӕн, уарзын ӕз мӕ Ирыстоны мӕ сӕр. Ирон дӕн ӕмӕ уарзын ӕз мӕ фыдыбӕстӕ. Ирон дӕн, уарзын ӕз мӕ Ирыстоны мӕ сӕр. Цӕрӕнбон бирӕ ноздӕр, стыр бузныг мӕ фӕнды ноздӕр йе мдзӕгъдӕн. Сӕрмагондӕй ноздӕр мӕнӕ ахӕм хабӕрттӕ нӕ чысыл республикӕйы кӕй цӕуы, ноздӕр. Стыр бузныг ноздӕр телеуынынады ноздӕр сӕрмагондӕй Мамиты Гриен, Хӕудон Юлияимӕ ноздӕр Бестауты архайын соцрӕсугъд проектыл. Мӕ сын ноздӕр бирӕ бантысӕд, мӕнӕ чысыл фӕлтӕртӕ размӕдзыд суой, уыйауон сӕ иулдӕр. Стыр бузныг! Стыр бузныг! Стыр бузныг, Ибрагим! Ирон фарнӕй хайджын у. Ирон поэзи тынг рӕсугъд у. Уӕлдайдӕр та ӕмдзӕвгӕтӕ Кокойты Тарзан куы фӕкӕсы, уӕд. Афтӕ нӕ уыдӕн. Кокойты Тарзан, Дзуццаты Хадзы-Умары фыст ӕмдзӕвгӕ «Ме взаг». Ме взаг, ирон лӕджы хъарӕг. Ме взаг, ирон лӕджы зарӕг. Чи дыл нӕ фӕлвӕрдта тых, чи дӕ нӕ мардта? Атилла дӕ сонтӕй тӕхгӕ бӕхыл тардта, дӕ къухтӕ дын цавта, дӕ къӕхтӕ дын цавта, фӕлӕ дын дӕ зӕрдӕ йӕ кардӕй, йӕ арцӕй нардта. Дӕ фӕдыл зылдысты Тимуры ӕфсӕдтӕ, Сӕ къӕхты бын ссӕстой дӕ фӕндтӕ, дӕ фӕдтӕ. Фӕлӕ дӕ фӕдтӕ сыгъзӕрин цӕфхӕдтӕ ӕрттывтой иу зӕххыл бӕрӕгӕй, арфӕй, цыма стъалытӕ арвӕй. Знаджы цыргъ фат-иу Аланы фӕсонтӕй йӕ бырынкъ радардта, знаг-иу алантӕн сӕ рӕгъӕуттӕ тардта. Афтидармӕй фснайдтой нӕ хӕхты сӕ сӕртӕ. Уадз, фесӕфӕд фос, ма уӕд хӕдзӕрттӕ, ма тӕрсут, не взаг ис немӕ ӕмӕ та йемӕ ногӕй ферттивдзӕн не хсар дунемӕ. Ме взаг, ды знаджы раз никӕд ныггуыбыр дӕ. Ды нӕ цагътай йӕ цӕфтӕй, тӕрсгӕ-ризгӕ никӕд дӕ тыбыртӕ. Ды сӕрыстыр дӕ ме взаг, худинаг сӕрмӕ нӕ хӕссыс. Кад дын чи скӕны, кад ын скӕныс. Ме взаг, мӕ мады хсыр, мӕ сабион авдӕн, ӕз кӕд искуы дӕу зулдзыхӕй схай кӕнон фаутӕн, баивон дӕ, ауӕй дӕ кӕнон мӕ пайдайӕн, уӕд мӕн се мгад скӕнӕд ӕнаккаг цъӕх сырдтӕ, уӕд ӕлгъгӕнгӕ мӕ номыл ысдзурӕд дӕ дзырдтӕ. Ӕз мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын, цӕйас цӕрон, уыйас цӕрдзынӕн, ӕз мӕ ингӕны амондджын уыдзынӕн, ме взаг мӕ цыртыл куы ныффысса ӕнцойы ныхӕстӕ, ме взаджы зӕлтӕй цъӕх-цъӕхид куы дара мӕ бӕстӕ. Ӕз мӕ ингӕны ниудзынӕн, хъӕрздзынӕн, Ирыстоны суадӕттау зӕххы бынӕй кӕудзынӕн, ӕз фӕстаг поэт куы поэттӕ мӕ фӕстӕ куы нал уа, Ирыстоны хӕхтыл сау туг куы ныууара. Ӕз мӕрдтӕм дӕр куы нӕ хъусон, иронау Къостайы сидт тохмӕ, иронау Отеллойы богътӕ. Ме взаг, Зӕгъ-ма мын, куыд уоныз ӕнӕ дӕу зӕрдӕвидар? Ме взаг, мӕ лӕджыхъӕд, мӕ сӕрибар. Ме взаг, ӕнӕ дӕу куыд цин кӕнон, куыд дис кӕнон, ӕз ӕнӕ дӕу цы дӕн? Ӕнӕ хӕдзар искӕйон. Не взаг ирон лӕджы хъарӕг, не взаг ирон лӕджы зарӕг, не взаг ирон лӕджы намыс, йӕ фарн ӕмӕ йе гъдау, не взаг ирон лӕджы хъомыс, йӕ лӕджыхъӕд ӕмӕ йӕ сӕрибар. Не взаг нӕ истори, нӕ абон ӕмӕ нӕ сомбон. Не взаг ис немӕ ӕмӕ та йемӕ ӕнӕмӕнгдӕр ферттивдзӕн не хсар дунемӕ. Бузныг! Тарзаны костӕн ӕмбал нӕй. Растдӕр цыма ӕмдзӕвгӕтӕ иуылдӕр Тарзанӕн ныффыстой, иуылдӕр лафта фидауынц. Ацы сценӕ нӕ культурӕйы артдзӕст у. Бирӕ ахсджиаг цаутӕн у ӕвдисӕн. Фӕлӕ фӕсивӕд не взаджы сӕрыл афтӕ уӕндонӕй фыццаг хатт дзуры. Ацы залы сты нӕ интеллигенци, нӕ фӕсивӕд. Иуыл-иумӕ архайӕм не взаджы сӕраппонд. Уый та нын бантыст телепроект Дзырды фӕрцы. Стырӕй чысылӕй нӕ сиу кодта ацы проект. Раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыд Ирыстоны сыгъзӕрин хъӕлӕс, Ирыстоны адӕмон артист Хаситы Сослан. Стыр бузныг. Уӕлахиз уӕд Ирыстон, уӕлахиз уӕд не взаг. Талынг бонтӕй нал уыдис нӕ бон, фӕлӕ махмӕ касти Ирыстон. Ӕмӕ-иу ныррухс и бӕстӕ, Фыдыбӕстӕйы ссӕстынгасӕй мӕн фӕндыдис размӕ ӕссӕуын. Ӕмӕ-иу ныррухс и бӕстӕ, Фыдыбӕстӕйы ссӕстынгасӕй мӕн фӕндыдис размӕ ӕссӕуын. Хӕхтӕ зарынц немӕ ашы зарӕг, Леуахиты базарын фӕнды ысхъусын, Уымӕн ӕмӕ у тыхджын нӕ хабар. Риуӕй гуылф кӕны уарзты арт ӕмӕ Служӕм иумӕ, служӕм ӕмӕ журӕм уӕджынады. Алы бон дӕр зӕрдӕйы ссӕрыс, Зонын ӕй дӕ уазалы фӕнды. Рымысыдтӕ ды ногӕй уыцы фсымӕрдзинады бонтӕ, Де мбӕлттӕм дӕ бакӕсын фӕнды. Рымысыдтӕ ды ногӕй уыцы фсымӕрдзинады бонтӕ, Де мбӕлттӕм дӕ бакӕсын фӕнды. Хӕхтӕ зарынц мемӕ ӕхсы зарӕг, Леуахиты базарын фӕнды ысхъусын, Уымӕн ӕмӕ у тыхджын нӕ хабар. Риуӕй гуылф кӕны уарзты арт ӕмӕ Служӕм иумӕ, служӕм ӕмӕ журӕм уӕджынады. Риуӕй гуылф кӕны уарзты арт ӕмӕ Служӕм иумӕ, служӕм ӕмӕ журӕм уӕджынады. Хӕхтӕ зарынц немӕ ашы зарӕг, Леуахиты базарын фӕнды ысхъусын, Уымӕн ӕмӕ у тыхджын нӕ хабар. Риуӕй гуылф кӕны уарзты арт ӕмӕ Служӕм иумӕ, служӕм ӕмӕ журӕм уӕджынады. Уӕлахиз уӕд нӕ Ирыстон. Бузныг. Адӕмон артист ахӕм къуымы, гъе, йӕ зӕрдӕй хӕхтӕ дӕр ӕнкъуысынц. Нӕ тых нӕ иудзинады ис. Нӕ адӕмы хуызӕн кӕрӕдзи фарсмӕ лӕууын ничи зоны. Нӕ цины дӕр ӕмӕ нӕ хъыджы дӕр ысиу вӕййӕм. Ацы ахсджиаг бон мӕнӕн Ирыстоны цӕгаты хайӕ стыр ныхасӕй сӕрмагондӕй фӕуазӕг Гуццаты Фридон. Уый алыварсонӕй дӕр хайад исы мадӕлон ӕвзагы пропагандӕйы хъуыддӕгты. Изӕр хорз, дзӕбӕх минут иуылдӕр арфӕгонд ут. Ирыстоны хӕсӕвӕн стыр арфӕ кӕнын. Абор цыдыстӕм, мӕн бузныг кӕнӕ фӕхуыдтат. Тынг рӕсугъд бӕрӕгбон кӕнут, тынг дзӕбӕх аивад. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм хорздзинӕдтӕ куы цӕуы Ирыстоны, уӕд ирон ӕвзагӕн тас нӕ ӕвӕццӕгӕн. Айас бирӕ рӕсугъд адӕм ӕз рагӕй нал федтон, мӕн арфӕ кӕнын, мӕн Стыр Хуыцау хорздзинӕдтӕ раттӕд алкӕмӕн дӕр. Ахӕм проекттӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕрмӕст ам нӕ, фӕлӕ Цӕгаты дӕр хъӕуы кӕнын, ӕвӕццӕгӕн. Иумиаг проект. Мӕнӕ Юлианы цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ахӕм хъуыдытӕ йӕм кӕм и, стӕй сӕ адӕмы рӕгъмӕ сӕ кӕй кӕны, уый хорз у. Мӕ иумиаг проект куы скӕнӕм, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ хуыздӕр уыдзӕни, бирӕ рӕсугъд адӕмтӕ уыдзысты. Стӕй ацы гыццыл сывӕллӕттӕ кӕрӕдзи куыд бауарзой, кӕрӕдзи куыд базоной, кӕрӕдзийӕн аргъ куыд кӕной, ӕвӕццӕгӕн, ууыл дӕр кусын хъӕуы. Мӕ абон уыцы хабӕрттӕ цӕуы мӕ цӕрӕм, ноджыдӕр мӕ хорздзинӕдтӕ уыл цӕуӕт иуылдӕр. Дзӕбӕх ут. Хӕхты сӕртӕн ӕм ӕрхӕцдӕ ӕмӕ дын стыр бузныг, Фридун. Ирон музыкӕ диссаг у. Уӕнгты ӕмӕ зӕрдӕйы арф хизы. Уӕлдайдӕр та Гуццаты Нодар сценӕмӕ куы рахизы, уӕд. Адӕймаджы цӕрын ӕмӕ цин кӕнын ӕрфӕнды. Табуафси, Нодар, зал дӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Köszönöm, мын бирӕ иуылдӕр, рӕсугъд ӕмӕ мын нӕниз ут иуылдӕр. Хуыцау дзӕбӕх мӕ нӕнизӕй уадзӕд. Гыццыл куыдтӕн мӕ дзурын куы базыдтон, уӕд афтӕ сӕрыстыр уыдтӕн, зӕгъын, дзурын базыдтон, Ирыстоны ӕвзаг размӕ мӕнӕн исуа, хӕусӕмод Хуыцау зӕгъӕд алкӕмӕн дӕр! Köszönöm, бирӕ иуылдӕр! Дӕ куыд нӕ зӕгъон, сӕрмӕ ныуурстӕн, куыд дӕм бакӕсон, рауайы вастӕр дӕхимӕ махи, бакӕн мӕ дыуар, мидӕмӕ рахиз. Рауайы вастӕр дӕхимӕ махи, бакӕн мӕ дыуар, мидӕмӕ рахиз. Мӕ цӕстыл ауад уарзтӕн йӕ бонтӕ, иу хатт мӕм хъазты, мӕнмӕ куы худтӕ. Цӕй ма цавӕр дӕ, кӕмӕн мӕ уадзыс, иунӕг тӕригъӕд ӕмӕ ӕнкъарды. Цӕй ма цавӕр дӕ, кӕмӕн мӕ уадзыс, иунӕг тӕригъӕд ӕмӕ ӕнкъарды. Фӕлӕ фӕцӕуыс дарддӕр ды абон, фӕстийӕ баззад мӕ уарзты аууон. Дӕ хъӕлӕс ӕхгӕд уарзтӕн йӕ гуыдыр, Гъемӕ дӕ фӕстӕ мӕ зӕрдӕ бамыр. Дӕ хъӕлӕс ӕхгӕд уарзтӕн йӕ гуыдыр, Гъемӕ дӕ фӕстӕ мӕ зӕрдӕ бамыр. Цӕй ма цавӕр дӕ, кӕмӕн нӕ уадзыс, бакӕн мӕ дыуар, мидӕмӕ рахиз. Цӕй ма цавӕр дӕ, кӕмӕн нӕ уадзыс, бакӕн мӕ дыуар, мидӕмӕ рахиз. Цӕй ма цавӕр дӕ, кӕмӕн нӕ уадзыс, бакӕн мӕ дыуар, мидӕмӕ рахиз. Цӕй ма цавӕр дӕ, кӕмӕн нӕ уадзыс, бакӕн мӕ дыуар, мидӕмӕ рахиз. Бузныг, бузныг, ассаламу мирӕд мӕ зӕрдиаг. Мӕ зӕрдиаг адӕм, нӕ ризмӕ рӕсугъд ут иуылдӕр! Ирӕттӕ размӕ! Махӕн, фӕсивӕдӕн, ныр сабыр дуг у. Нӕ фыдӕлтӕ нын бахъахъхъӕдтой не взаг дӕр ӕмӕ нӕ паддзахад дӕр. Мах Ирыстоны абоны фӕлтӕр сӕрыстыр стӕм нӕ хистӕртӕй, цӕмӕй сомбон махӕй дӕр нӕ кӕстӕртӕ уой сӕрыстыр. Уый тыххӕй хъуамӕ тынгдӕр уарзӕм не взаг, тырнӕм зонад ӕмӕ аивады бӕрзӕндтӕм. Уымӕн нын ис хорз фадат, у телепроект «Дзырд». Сценӕмӕ хонӕм фыццаг афоны финалист Быценты Анастасияйы ӕмдзӕвгӕимӕ «Мӕ мад». Цы бакӕнон, мӕ ныййарӕг, мӕхи мад? Ӕнӕ дӕуӕй куы нӕ зонын цӕрын. Мӕ хъӕлдзӕг цардмӕ бонрӕфты ӕрӕнкъард, Хъысмӕты раз цӕссыгкалгӕ лӕууӕн. Дӕуимӕ цы сахат ӕрвыстон, Зӕххы цъарыл сын никӕд уыдзӕн аргъ. Мӕ уды дӕ цы фӕлгонцӕй ныффыстон, Мӕ царды мын у алкӕмӕй зынаргъ. Мӕ рӕсугъд мад, мӕ зондджын мад, мӕ зӕрдӕ. Куыннӕ зонын, цы фӕкӕнон мӕхи. Дӕ къуымты ма дын агурын дӕ фӕдтӕ. Ӕрмӕст мӕм фынты равдисыс дӕхи. Дӕ фенынмӕ цингӕнгӕ тындзыдтон. Зӕрдӕрайгӕ-иу балыгътӕн хъӕмӕ. Дӕу агургӕ-иу къӕсӕрыл сдзырдтон. Мӕхи мамӕ, кӕд цӕрон дӕ, кӕм дӕ? Мӕ ныхасмӕ-иу рауадтӕ нӕ къуымӕй. Ды дӕ мӕ чызг, кӕцӕй фӕдӕ, кӕцӕй? Куы-иу мӕ тавтай мады уарзгӕ хъармӕй, Кӕмӕн ма уыд фылдӕр амонд мӕнӕй? Куыд буц уыдтӕн, сӕрӕгас мын куы уыдтӕ, Мӕ циндзинӕдтӕ ппӕлыдтӕн дӕуӕн. Дӕ фарсмӕ ӕз нӕ хатыдтӕн мӕ зынтӕ, Ныфс мын уыдтӕ ӕдзухӕй дӕр мӕнӕн. Фӕлӕ ныр та мӕ буц цардӕй фӕцух дӕн. Дӕуырдыгӕй мӕ фидар къул ӕркалд. Дӕ къуымты ма дӕ уарзтагур фӕзылдтӕн. Фӕлӕ дӕ уарзт ӕнусбонмӕ ныссалд. Мӕ зӕрдӕйыл мын сӕвӕрдта хъӕдгӕмттӕ, Ӕдзухӕй дӕр мын судзгӕ рыст кӕнынц. Мӕ дуне дӕр мыл фенкъарди дӕ фӕстӕ. Цыма мӕ зынтӕ уымӕ дӕр зынынц. Ныййарӕг мадӕй ницы ис зынаргъдӕр. Ныййарӕг мадӕн хъахъхъӕнут йӕ цард. Дӕ цинтӕ дӕр, дӕ зынтӕ дӕр, дӕ уавӕр ӕппӕты тынгдӕр бамбардзӕни мад. Стыр бузныг дӕн дӕр, Анастасия. Абоны хуызӕн рӕсугъд изӕр нӕй. Иуылдӕр нӕ хъуыдытӕ сты нӕ мадӕлон ӕвзагыл. Ныртӕккӕ цы сценӕмӕ чи рахиздзӕн, уымӕн йӕ зарджытӕ иуылдӕр мадӕлон ӕвзагыл сты. Гуцца Хорз номдзагъд кӕнут, тындыртӕ микрофон сфӕлдӕхдзӕн. Слав Ирон Гуццаты Нодар! Бузныг уын, фӕцӕрӕнбон бирӕт. Ацы зарӕг Ими фарастада ӕстай ӕстӕм азы фыст ӕрцыди. Алчидӕр зоны, хистӕр фӕлтӕр алчидӕр зоны. Мӕхӕдӕг Тбилисы филармонийӕ куыстон ӕмӕ цыма ӕппындӕр ирӕттӕ никуал нал уыдысты, афтӕ сӕ алырдӕмыты сӕ дӕлӕмӕ кодтой, уымӕ афтӕ, уымӕ, уыдон вообще ничи сты, ӕндӕры ахӕмтӕ. Мӕнӕ ӕгадӕр касти, мӕстӕй загътон афтӕ. Иу бӕстӕйы зарды хъӕр хъуысыд, фӕлӕ дзы ирон зарӕг никӕцӕй нал хъуысыд. Ӕмӕ слав ирон, слав ирон мӕ азар, мах та дын ӕмдзӕгъд кӕндзыстӕм мах. Иу бӕстӕйӕ зарды хъӕр хъуысы. Ирон зарӕг дзы никӕцӕй уал хъуысы. Слав Ирон, слав Ирон ӕмӕ азар. Мах та дын ӕмдзӕгъд кӕндзыстӕм мах. Слав Ирон, слав Ирон ӕмӕ азар. Мах та дын ӕмдзӕгъд кӕндзыстӕм мах. Ma غلط афтӕ нӕй нӕ Ирӕн зар. Ма غلط афтӕ нӕй нӕ Ирӕн кад. Слав Ирон, слав Ирон ӕмӕ азар. Мах та дын ӕмдзӕгъд кӕндзыстӕм мах. Слав Ирон, слав Ирон ӕмӕ азар. Мах та дын ӕмдзӕгъд кӕндзыстӕм мах. Иу бӕстӕйӕ зарды хъӕр хъуысы. Ирон зарӕг дзы никӕцӕй уал хъуысы. Слав Ирон, слав Ирон ӕмӕ азар. Мах та дын ӕмдзӕгъд кӕндзыстӕм мах. Слав Ирон, слав Ирон ӕмӕ азар. Мах та дын ӕмдзӕгъд кӕндзыстӕм мах. Слав Ирон, слав Ирон ӕмӕ азар. Мах та дын ӕмдзӕгъд кӕндзыстӕм мах. Слав Ирон, слав Ирон ӕмӕ азар. Мах та дын ӕмдзӕгъд кӕндзыстӕм мах. Уӕ бирӕ нӕ ризӕмы рӕсугъдад, нӕ Ирыстон. Нодар, ды адӕмон адӕймаг дӕ, ӕмӕ адӕмы хъуыды дӕ хуызӕн ничи зоны. Куыд дӕм кӕсы, ныртӕккӕ ацы залы бадджыты кӕй фенын фӕнды, сценӕмӕ кӕй рахонӕм? Сценӕмӕ алкӕдӕр рахонӕн и, алкӕдӕр. Уымӕн ӕмӕ ирон адӕймаг ӕппындӕр йӕ сӕр никуы руагъта ӕмӕ сценӕйы дӕр хъуамӕ уа, лӕгдзинад дӕр хъуамӕ ӕвдиса ӕмӕ хорздзинад дӕр араза. Фӕлӕ кӕй мӕнӕ проекты кӕй уый тыххӕй, йе багом кӕй у абон уый тыххӕй мӕ фӕндыди мӕ фарон фыццаг бынат чи рцахста, хай куы ссӕуит ардӕм. Раст загътон? Иугӕр адӕмы фӕндон у, уӕд ды адӕмон адӕймаг дӕ ӕмӕ цӕй, адӕмы фӕндон дӕр ды сыххӕст кӕн. Рахон телепроект «Дзырды фыццаг афоны» финалисты ӕмӕ уӕлахиздзауы Чилӕхсаты Азӕмӕты. Дзӕбӕхӕт мӕ Ирыстонмӕ мӕнӕнизмӕ рӕсугъд ут иугӕр. Рӕсугъд фӕндаг нӕ проект «Дзырдӕн». Арриагмо нӕ дадзинтӕ ӕзмӕлӕ, нӕ зонд у рухс, нӕ хъуыдытӕ сыгъдӕг. Хуыцауы фарнӕй хайджын у Ирыстон, нӕ мон у махӕн царды нывгӕнӕг. Мах хуры фырттӕ раст стӕм зӕрдӕйӕ, нӕ моны фӕрцы фидарӕй лӕууӕм. Хъысмӕты цӕфтӕ бабыхсӕм лӕгдыхӕй ӕмӕ ныфсджынӕй фидӕнмӕ цӕуӕм. Ӕхсардзинад нын баззади фыдӕлтӕй. Хӕссӕм ӕй мах тырысайау бӕрзонд. Хъӕбатырдзинад, хсар ӕмӕ лӕгдзинад уӕд табугонд, нӕ тых ӕмӕ нӕ зонд. Рӕстӕгон хӕсты чи фӕтых ироныл? Уӕдыстӕм мах сыгъдӕгзӕрдӕ, ӕнгом. Мӕнгардӕй-иу ызнаджы дӕр нӕ мардтам. Цы арӕзтам лӕгӕй-лӕгмӕ, ӕргом. Нӕ домбай бӕстӕ райхъал ис Ирыстон. Йӕ дадзинтӕй ӕхсардзинад бырсы. Уыдыстӕм мах, ыстӕм ӕмӕ уыдзыстӕм. Цъӕх арвӕй нӕм сыгъзӕрин хур кӕсы. Нӕ фарн у махӕн Иры зӕхх, нӕ адӕм. Нӕ дзул, нӕ цӕхх, нӕ нарты кадджытӕ. Ирон ӕвзаг нӕ симд ӕмӕ нӕ фӕнды. Нӕ хъӕбултӕн сӕ худгӕ цӕстытӕ. Фӕрнӕй дзогат Иры зӕххыл фидыдод, Фӕрнӕй дзогат нӕ зӕрдӕты бӕркад, Фӕрнӕй дзогат нӕ удты тых, нӕ хъару! Мӕн дӕр Гуццаты Нодар сценӕмӕ куы рахонид. Уӕд бӕргӕ хуыздӕр дзурин. Фӕлӕ цы гӕнӕн ис? Фӕлтау томӕн ӕмӕ хагисгӕ рахондзынӕн. Ӕз мӕхӕдӕг адӕмон артист нӕ дӕн, фӕлӕ адӕмон артисты хонгӕ уӕддӕр ракӕнун. Бекъойты Вано, ирон дӕн ӕз! Ӕрфӕны фӕд мӕ хсӕвыгон фӕхъавын, Уым ирддӕр стъалы агурын бӕрзонд. Ӕхсӕвы дуне хуримӕ ыскафы, Куы базоны дӕ кад ӕмӕ дӕ ном, Ирон дӕн ӕз. Алантӕ та фыдӕлтӕ, нӕ тырыса сӕууон хуримӕ мдзу. Фыдыбӕстӕ йӕ коййӕ дӕр тӕлмӕнтӕ, сӕрыстыр дӕн Иры. жур. Сӕрыстыр дӕн Ирыстонӕй, ды зур. Нӕ баивин ӕз дӕу цыфӕнды аргъыл. Ӕгӕрон у мӕ уарзт дӕумӕ, мӕ хур. Нӕ нымайын дӕ зындзинады дзуаргъыл. Уыджынӕн ӕз кӕдфӕнды дӕр дӕ цур ирон дӕн ӕз. Алантӕ та фыдӕлтӕ, нӕ тырыса сӕууон хуримӕ мдзу. Фыдыбӕстӕ йӕ койӕ дӕр тӕлмӕнтӕ, сӕрыстыр дӕн Ирыстонӕй куы Сӕрыстыр дӕн Ирыстонӕй куы Дӕ уарзыныс Фыдыбӕстӕмӕ сардта, Дӕ уарзыныс мӕ удӕн дӕ гӕнах. Нӕ уӕченис мӕ уарзт дӕ уарзтӕй къаддӕр, Зӕгъ-ма Хуыцауӕй раттӕг зӕхх. Ирон дӕн ӕз, алантӕ та фыдӕлтӕ, Нӕ тырыса сӕууон хуримӕ мдзу. Фыдыбӕстӕ йӕ койӕ дӕр тӕлмӕнтӕ, Сӕрыстыр дӕн Ирыстонӕй ды зур. Сӕрыстыр дӕн Ирыстонӕй ды зур. Бузныг, бузныг. Вано, ӕргом ӕм уӕ зӕхх, иронау куыд зӕрдиагӕй зарыс, афтӕ ӕндӕр ӕвзагыл дӕр зарыс. Иннӕ раст куы зӕгъон, ӕз бирӕ ӕвзӕгтыл зарын, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн зӕрдийӕ куы нӕ зарыдаин мӕ мадӕлон ӕвзагыл, уӕд мӕ зарджытӕн сӕ 90% нӕ уыдаиккой ирон ӕвзагыл, мадӕлон ӕвзагыл. Ӕмӕ мӕ афтӕ фӕнды, мӕ цӕмӕй нӕ кӕстӕр фӕлтӕр куыд рӕзой ирон зарӕгыл. Ирон ӕвзаг хӕссы ирон зарӕг, ирон ӕгъдау хӕссы. Мӕ мӕн абон уынын ног ӕвзонг фӕлтӕр залы сӕ фылдӕр, мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕт. Ирон ӕвзаг куыд парахат кӕной, уый амонд Хуыцау раттӕд нӕ хъӕн дунейыл. Мӕ стыр бузныг, ацы проект чидӕриддӕр сарӕзта, чидӕриддӕр ыл бафыдӕбон кодта, уыдонӕн стыр бузныг. Мадӕлон ӕвзаг размӕцыд цадӕмӕн у, уыдон хъӕздыг ӕмӕ амондджын сты. Махӕн не взаг та тынг фӕрнӕйдзаг у. Скифты дугӕй нӕм ӕрхӕццӕ. Иугӕр не взаг афтӕ рагон у, уӕд нӕ адӕм дӕр рагон сты. Не взаджы цытӕн, мӕнӕ ацы рӕсугъд изӕр, сценӕмӕ хонӕм Республикӕ Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан Эдуарды фырт. Уе зӕртӕ хорз, мӕ зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Уе ппӕт рӕсугъд ӕмзӕвгӕты фӕстӕ, уе ппӕт тыхджын ныхӕсты фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, бафтауӕн дӕр ма зын вӕййын байдайы. Фӕлӕ нӕ абон иу сахаты мидӕг Нӕ мадӕлон ӕвзагӕн йӕ хъӕзныгдзинады ныхӕстӕй нӕ зӕрдӕ дӕр нын ысуынгӕг кодтой. Тых ӕмӕ нӕ ныфс дӕр бауагътой. Ӕмӕ хӕуи кӕддӕрты кӕрӕдзийӕн хӕлӕг кӕнын бойды. Хосы зӕххыл шолдӕр фӕлтӕр афтӕ фӕрыстис, ӕмӕ уыйас туг ныккалди мӕнӕн нӕй гӕнӕн, цӕмӕй нӕ мӕсгуытӕ хъӕд кӕной. Нӕй нын гӕнӕн, цӕмӕй мидӕгӕй кӕрӕдзи ма мбарӕм. Нӕй нын бар, цӕмӕй нӕ мадӕлон ӕвзаг ферох кӕнӕм. Алы фыссӕг дӕр ӕй ныффыста йе мзӕвгӕты, цы наци се взагӕн нӕ кад кӕнынц ӕмӕ размӕ нӕ кӕнынц, уыцы нацийӕн сомбон нӕй. Ӕмӕ абон мӕнӕ ай ӕппӕт рӕсугъд сывӕллӕттӕ мах йеддӕмӕ ничи сахуыр кӕндженис. Ашы сывӕллӕттӕн мадӕлон ӕвзаг мах куыннӕ бацамонӕм, уӕд сын ӕй ничи бацамондзӕнис. Ӕмӕ афтӕ дӕр фӕзӕгъынц, Шалы взаг дам зонай, хеуал хатт лӕг дӕ, хеуал адӕймаг дӕ. Фӕлӕ дӕ мадӕлон ӕвзаг куыннӕ зонай, уӕд шалвӕнды взаг дӕр зон. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын автортӕн дӕр, организатортӕн дӕр, сымахӕн иуылдӕр кӕй ӕрбацыдыстут ӕмӕ хосы ӕвзонг хъӕбулты фарсмӕ кӕй ӕрбалӕудыстут ӕмӕ сын афтӕ ныййарджытау хъарм ӕмзагъд-иумӕ кӕй кӕнӕм, уый тыххӕй. Ахӕм проекттӕ хицауад дарддӕр дӕр поддержка кӕнджын, сӕ фарсмӕ лӕуджын. Ӕмӕ алчидӕр хъуамӕ саразӕм, цӕмӕй нӕ мадӕлон ӕвзаг дӕр, не гъдау дӕр, нӕ кады мӕр, нӕ фарн дӕр фӕстӕмӕ сӕ бынӕтты сывӕрӕм. Ӕмӕ нын иумӕ куыд бонты сахӕм арфӕ нӕ уӕд. Стыр бузныг уын иуылдӕр, ӕмӕ ахуызӕр рӕсугъдзинӕдтӕ арӕхдӕр куыд ӕмбӕлӕм, ӕви уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, иуылдӕр уын бузныг ӕмӕ мын дзӕбӕхӕй сӕрут. Ирон ӕхсӕнад ӕнӕкафт нӕ фидауы. Уӕдӕ раст нӕ уыдзӕн, мӕнӕ абоны цытджын мадзалы иу нӕртон кафт ма уа. Ансамбль «Ирон» аивадон къухдариуӕггӕнӕг Хуыгаты Диана. Мадӕлон ӕвзаджы рӕзт ӕмӕ размӕцыд телеуынад бирӕ фӕсивӕдон проекттӕ аразы. Сценӕмӕ хуынд цӕуы телеуынады директор Хъазиты Хатуна. Уе зӕр хорз ӕмӕ иууылдӕр фӕрнӕйдзаг ут. Ӕвзаджы алкӕцы дзырдӕн дӕр ис йӕхи монон тых. Ӕвзагыл куы нӕ дзурӕм, уӕд уыцы монон тых мынӕг кӕны, ӕмӕ уый та ӕвзаг кӕны сӕрсӕфӕнмӕ. Ӕвзаг куы нӕуал вӕййы, уӕд наци дӕр сӕфы имӕ. Ӕнусты дӕргъы нӕ фыдӕлтӕм фыссынад куы нӕ уыд, паддзахадон программӕтӕ фыст куы нӕ цыд, уӕддӕр не взаг абон хъахъхъӕд ӕрцыд нӕ фыдӕлты куырыхон зондахасты фӕрцы. Абон ӕппӕт уавӕртӕ куы ис, уӕд хъуытазтӕ цӕгъдӕм, зӕгъгӕ, не взаг мӕлы. Дуг йӕхӕдӕг абон домы, цӕмӕй хохӕй быдырмӕ ирон адӕм сӕхимӕ бӕрндзинад райсой ӕмӕ нӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн бауарзын кӕнӕм нӕ мадӕлон ӕвзаг, цайдагъ сӕ кӕнӕм ирон аив дзырдыл. Ацы вазыгджын фарстытӕ хынцгӕйӕ, паддзахадон телекомпани «Ир» проект «Дзырды фӕрцы» аразы практикон къахдзӕфтӕ. Уыдон къухы цӕйбӕрц бафтыдысты, уымӕн абон сымах уыдыстут уӕхӕдӕг ӕвдисӕн. Ӕмӕ мӕ фӕнды сӕрмагондӕй бузныг зӕгъын ацы проекты фыццаг хайадисджытӕн, сӕ ныййарджытӕн, ахуыргӕнджытӕн, проекты автортӕн ирон ӕвзаджы рӕзты сӕ хайбавӕрды тыххӕй. Сӕрмагонд бузныг мӕ зӕгъын фӕнды нӕ республикӕйы президент Гаглойты Аланӕн. Уый лӕмбынӕг йӕ хъус дардта ацы проектмӕ, йӕ ныстуаны дӕр ӕй банысан кодта ӕмӕ абоны рӕсугъд мадзал дӕр уагъд цӕуы йӕ аудгӕ ахасты фӕрцы. Ацы проекты цыды рӕстӕджы дзырд бирӕ хӕлӕрттӕ ссардта. Стыр бузныг уын, нӕ фарсмӕ кӕй ӕрбалӕууыдыстут ӕмӕ ирон ӕвзаг сымахӕн ахӕм вазыгджын бынаты кӕй ис, уый тыххӕй. Ӕмӕ ма дыккаг сезоны хайадисджытӕ мӕнӕ фыццаг рӕнхъыл бадынц, ӕмӕ мӕ сымахӕн та фӕнды зӕгъын размӕ ирон ӕвзаджы фарн парахат кӕнынмӕ ӕнтыстытӕ уын уӕд уӕ дарддӕры архайды. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны ноджыдӕр зӕгъдзынӕн, уадз Иры фӕрнӕйдзаг къуымтӕй хъуысӕт ирон дзырд ӕмӕ ныййарӕг мады алулай зарӕг. Мах ныр та адзурӕм, ацы цалдӕр мӕй нӕ экран чи мбырд кӕндзӕн, уыдоныл. Цӕмӕй телепроект зӕрдыхъӕдисӕг уай, уымӕн хъӕуы ӕртӕ сӕйраг хъуыддаг: фӕндондзинад, мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад ӕмӕ ӕндондзинад. Ацы миниуджытӕй хайджын сты проект «Дзырды дыккаг афоны» хайадисджытӕ. Нӕ уӕ Ныртӕккӕ рахиздзысты сценӕмӕ ӕмӕ сӕхӕдӕг фендзыстут. Конкурсы хайадисджытӕ иуылдӕр ма сценӕмӕ рахизут. Ӕмдзӕгъдимӕ сыл сымбӕлын. Мӕнӕ ахӕм фӕсивӕд сты не взаджы сомбон ӕмӕ фидӕн. Бакӕсут-ма сӕм, иуылдӕр куыд тынг ныфсхаст сты. Телепроект дзырды дӕр уымӕн сты. Тох кӕндзысты телепроект дзырды уӕлахиздзауы бынатыл. Телепроект дзырдӕн йӕ финал уыдзӕн декабры. Организатортӕ нын диссаджы финалӕй ныфс ӕвӕрынц. Сӕ зӕрдыл ис ӕнӕхъӕн Ирыстоны, Къуыдаргомы, Чысангомы ӕмӕ Дыгуры минӕвӕртты мӕнӕ ацы сценӕйыл иумӕ ӕрлӕууын кӕнын телепроект «Дзырды фӕлгӕтты». Ирыстоны стыр цины бон уыдзӕн, Аланты бӕстыл ӕцӕг алайнаг бӕрӕгбон. Бӕлвырд у уый, Ӕмӕ абонӕй телепроект Дзырд йӕ куыст райдыдта. Ӕмӕ та нын алы къуыри дӕр декабры ӕмбисмӕ хӕсдзӕн циндзинад. Ис та дзы ног нӕмттӕ, ног фӕсивӕд ӕмӕ ног диссӕгтӕ. Уыдзӕн нӕм тынг цымыдисон ӕмӕ хъӕлдзӕг. Ирыстоны ӕмӕ йӕ адӕм та, сымах та алы хатт дӕр цинӕй ӕфсӕст ут. Зарӕг мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зӕрдӕ дӕ Ирыстон. Уарзын дӕумӕ Ирыстоны мӕ стъалы, Дӕ фӕд нӕ сӕфы нусты дӕргъы раст. Нӕ фӕндӕттӕ нувыд сты цардыл, У цардӕй фсӕст нӕ баййӕфтай ды саст. Мӕ рӕзгӕ уд дӕ рагфыдӕлты номӕй Сӕрыстыр у, кӕнын сын ӕз лӕггад. Ӕддӕн мӕн у ӕцӕгӕн дын ӕргомӕй, Дунейыл хъуыст дӕ номы мӕ дӕ кад. Мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зӕрдӕ дӕ Ирыстон, Мӕ уды сконд, мӕ дуне дӕ мӕ мад. Мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зӕрдӕ дӕ Ирыстон, Ӕппӕт ирддӕр арвыл у дӕ фӕд. Нӕ тырыса, нӕ зарӕг фӕлурстӕ, Ирон адӕм уӕздан ӕмӕ нӕртон. Мӕ зӕрдӕйы рвынаг кодтой нустӕ, Дӕ адӕмыл ӕнувыд дӕрӕнтон. Мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зӕрдӕ дӕ Ирыстон, Мӕ уды сконд, мӕ дуне дӕ мӕ мад. Мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зӕрдӕ дӕ Ирыстон, Ӕппӕт ирддӕр арвыл у дӕ фӕд. Дидин Карирестон! Корнема абондӕй хайджын ут ирон адӕм! Мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зӕрдӕ дӕ Ирыстон, Мӕ уды сконд, мӕ дуне дӕ мӕ мад. Мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зӕрдӕ дӕ Ирыстон, Ӕппӕт ирддӕр арвыл у дӕ фӕд. Дӕ фӕд! Стыр бузныг!